Ног 2026 азмӕ не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ ӕрмӕст сӕ цӕрӕнуӕттӕ не сфӕлындзыдтой ӕмӕ срӕсугъд кодтой, фӕлӕ ма сӕ хӕсыл банымадтой, цы уынгты ӕмӕ районтыл цӕрынц, уым дӕр бӕрӕгбонон атмосферӕ саразын. Сӕ хъуыды уыд иу, цӕмӕй сӕ уынгтыл чи цӕуа, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ райа рӕсугъддзинадӕй, банкъара сын циндзинад. Мамсыраты Хаджи-Умары уынгыл цы чысыл 75 назбӕласы ис, уыдон сфӕлындзыдтой рӕсугъд ирд рухсытӕй. Уӕлдай ӕхсызгондӕр уый у, ӕмӕ ацы хъуыды кӕй сывзӕрд кӕстӕртӕм. Ашы хъуыдыйӕн сывзӕрди мӕнӕ лӕппутимӕ, цӕмӕй мӕнӕ Мамсур вӕййы сукрасат кӕнӕм мӕ нӕ газмӕ рӕсугъд уый. Фӕсивӕд-иу ӕрвылбон дӕр ӕрбатымбыл сты сӕ уынджы ӕмӕ боныхъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ рӕсугъд кодтой. Бонӕй ацы рӕсугъддзинад уадиссаг нӕ зыны, фӕлӕ изӕры фистӕгӕй хеты автотранспортыл куы фӕцӕйскъӕрай, уӕд адӕймагмӕ ӕцӕгӕй дӕр сывзӕры бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг, цины ӕнкъарӕнтӕ. Ацы хъуыды сӕм куы фӕзынд, уӕд бахатыдысты горӕты администрацимӕ ӕмӕ сӕ депутатмӕ, цӕмӕй сӕм рухсытӕ балхӕнынмӕ фӕкӕсой. Материалӕй фӕкастысты Гӕбӕраты Алан, Бекъойты Сосо, Плиты Алан мӕ Гаглойты Голам, Хубаев Абе мӕ нӕ районы депутат Бекъойты Азӕмӕт. Ӕцӕг бӕрӕгбонон атмосферӕ нӕ республикӕйы уӕнгтыл фенӕн уыд бирӕ рӕтты, куыд зӕгъӕм, 12 астӕуккаг скъолайы кӕрты ӕмӕ алфӕмблай. Ацы районы цӕрджытӕ сӕвӕрдтой стыр назбӕлас ирд рухсытимӕ. Скъолайӕн йӕ алы рудзынгыл дӕр фенӕн ис гирляндӕтӕ. Ногазон бӕрӕгбонмӕ сӕхи активонӕй бацӕттӕ кодтой Ждановы уынджы цӕрджытӕ дӕр. Ам ӕрмӕст назбӕлас нӕй, фӕлӕ ма хӕдзӕрттыл се ппӕтыл дӕр фенӕн ис алыхуызон хуызтимӕ рухсытӕ. Махӕн дӕр нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд ӕй арӕзтам, имӕ афтӕ тынг рӕсугъд у. Валийӕ кӕсӕг гирляндӕтӕй уыдон иу аивӕзтам ӕмӕ иу уӕлӕмӕ сдӕттам хистӕртӕм. Ӕви уыдон сарӕзтой. Нӕ газы хорзӕх уӕд Ирыстоны адӕммӕ. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕз дӕр сӕм фӕкастӕн, мӕнӕн тынг рӕсугъд рауади. Уӕлдай банысанкӕнинаг та уый у, ӕмӕ нӕм кӕй ис диссаджы фӕсивӕд, кӕцытӕ тырнынц сӕ адӕмӕн хорздзинад саразынмӕ, ахӕм кӕстӕртимӕ та нӕ Ирыстонӕн ис хорз сомбон. Отаты Алена, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.